mapang kibur arur, chuba agizüka, ne mulung nung pelidakja, kotak nung alina nung, tenüngsang ken tenang, ajak rongnung pelatepang, pelatepang kümzükba lir, ajaki ken tenang, ajak lima, ajak yimlung, tenüngsang ken tenang, tenüngsang ken tenang, Tsüngrem tenüngsang ken tenang. Joko timtem jashi mali, ali timtem mali, temoatsü pa ya agütsür, pa alima ya lu, pa alima ya lu, asen limai pa ken alu. Tanü tetsür sentep sentong nung atentsü asoshi, kidang aser tesem balala nung kui ka mena lir, asenok ajak Tsüngrem külemba nung temoatsü angutsü asoshi sarasadema tadi. Talisa, taküm küm tenzüker, jokorla ita tatembangbuba, mezüng Brihostibar sentep sentong. Iba sentong nung ya asenok Christmas yongya sentongsa kia arogo, aser tanü ya maneni asenoki Christmas ji bentsü iba sentong ya agitsü, anungji asenok ajak temoatsü angutsü asoshi sarasadema tadi. Asenok ajak tenüng nung Tsüngrem nungi temoatsü mishia ni asenok den sarasademer. Temeimba Oba Tsüngrem, tanü iba anogo tajung, taküm mapang aser arishi ajak nai onok nem temjena moatsü nung, Oba onoki ne nem tenüngsang tetushi agütsür. Küm tenzüker, ita 11 tashi ne taochi nung onok ania arogo, ne temeim nung Kibuba nai onok yariogo. Aser yamaji, ita 12buba nung onok jajatsüsa, nai onok nem iba taochi tulu nai onok nem agütsü nung, Oba onoki ne nem tenüngsang tetushi agütsür. Talisa Kibuba, iba anogo, December ita mezüngbuba Brihostibar anogo, ne dang sarasadema, na nungi temoatsü angutsü asoshi, aser talisa na asoba anogo yongya süta, onoki iba asoshi, na nungi temoatsü aser tepela angutsü, iba anogo amungdang, nai onok ajak moajang. Kibur taküm Tsüngrem, alima nung küm tenzüker jaja arudang, lendong, timtem, balala jenti ajangshia arogo. Item ajak nung Kibuba Yisu, nüburtem jenti dang samaba onoki angashiogo. Saka Kibur item tia junga nungi nai onok kümzüka anir külen, tanü onoki Kibuba, atangji ne temoatsü asoshi aser ne temeim asoshi, na dang Kibuba pelar ta shitsüsa yamai iba anogo moatsüogo. Oba onoki ne nem tenüngsang tetushi agütsür. Maneni iba ita na asoba anogo mung amungtsü asoshi, yongya süta, ne chirtemi sarasadema tatang, Oba Tsüngrem onok ajak asoshi, iba küm Christmas anogoji balaka ano na nungi temoatsü anguba anogo ka asütsü, nai onok ajak ernemjang aser nai moajangma. Kibur taküm Tsüngrem, tanü iba anogo ken ajanga aser ne o ajanga ne kuli asüdang, nai Kibuba, ne kilitsürtem ajak temaba nung nai balaka nai ajungketang. Aser item kuli ajanga, Tangashirtem ajak temoatsü angutsü, ne Tanela Temeshi ain maneni tena nai moajangma. Item sentong ajak Kibuba ne kübok nung bendanga dang yuja. Na nungi temoatsü aser teyari leniba agina dang sarasademer, Oba saka item ajak nai koda mulunger yamaji dang sang. Amen. Tamasa amangba pur ajak dangi Yisu Khrista temeim salem abener. Tanü asen Associate Pastor Women ajanga iba sentong nung shilem agitsü asüngdang nung kanga dang pelasüta nokdaker aser Tsüngrem tenüng asanger. Asenok külemi senteper tiyanglur Tsüngrem mekülemtetaka arogoi mapang ajak nung YouTube ajanga Tsüngrem o tarok agütsüdang kanga dang temoatsü ngua angaogo amanger, amangba pur ajaki iba kasa Tsüngrem oji temoatsü ngua angai alitsü. Tanü alima tensa yamai atalokba angudang aser asenoki ajangshidang, kanga dang temulung shiranga, ano kanga dang tsübu süta, ano kanga dang süngmang süta, ya koma asü ta bilemer. Saka asenoki jungjunga bilemdangrabangla, iba ama mapang ka asenok dangi aruba ya, asenok asoshi kanga dang mapang tajung ka ta nibo shiteter. Kechiba sürabangla, iba ama mapang nung asenoki ano Tsüngrem den asenok tesendaktep yanglushir, aser Tsüngrem o tali tarokba nung bushishitsü mapang adoker, aser ano asenok tanela jenjanga kong ali ta tarokba nung ano renemshitsü mapang kanga ni ta nibo kanga dang pelasüta Tsüngrem tenüng asanger. Tanübo asenok alima mopung aser alima wara aliba ajanga tamangba purtem külemi sentepa talisa town amala nung mekülemteter. Saka ashiko kenü anogobo amangba purtem tekülem kidang ya motettsüsa tenokdangba jenti arutsü akoka temeim adianutem. Saka asenoki alimaji kechi tia odir waka aser alimaji Koleni ilunga semdir asemakasa, kechi tia nung lidir liaka asenokbo tamang nung tali olushir külen, tamang nung tali yanglushir külen, kechi jenjang arudir aruaka, ni Yisu den jajara ni ta asenok ajak Yisu den jajaba taküm kaka asütsü, iba situation aser iba alima tensa mopung ajanga asenoki tali angateter. Kodang asenoki December ita nung ayoker, tsüngküm mopung, alima yimya aser nisunger yimya ajaki joko Christmas asoshi yongyar ta asenoki angateter. Aser alima tensa mopung jagi sayur. Alima nung yimya balala agi Christmas ji amunger, aser nisungtem tebilemba balala agi Christmas ji amunger. Saka shitakba aser chichiba Christmas nükjidongji kechi ta asüra bangla, iba ya Yisu Khrista asen menen pongzüktsü asoshi alimai aruba anogo aser ibaji Christmas ta asenok tamangertemibo angateter. Tsüngremi asenok meimchirtem yangluba ya, ni meimchirtem yangluti, aser parnoki temenen menatsü, idangji ni kü chir ka aliba alimai yoktsü, aser parnok kümzüktsü ta asüba nükjidong nung Tsüngremi asenok ya yanglu masü ta asenoki angateta lir. Saka Tsüngremi asenok yangluba nükjidongjibo, pai asenok ya pa mesüka aser pa ama yanglu ta Lipok tapu 1 tokong 26 aser 7 nungji züngra bangla yamai shia angutsü. Tang asenoki asen ama aser asen mesükba nung meimchir yangluti. Asen ama aser asen mesükba nung ta yangji oren ana shia angutsü. Anungji Tsüngremi nisung pa mesükba nung tebur aser tetsür yanglu. Temeim adianutem, asenok ya tesüngmangtsü ka nung Tsüngremi yanglua lir. Tsüngremi yangluba nükjidongjibo, pa den tesendaktep ka alitsüba pa chirtemi, Tsüngremi ashiba anga alitsüba, pa sentong angateta alitsüba, Tsüngremi asenok iba nükjidong nungji yanglu ta laishiba jagi kanga dang jangja asenok nem angatetdaktsür. Tsüngrem ama aser pa mesükba nung asenokji yanglu ta asüra bangla, pa mesükba nung pa ama yanglua lir ta asüra bangla, na ya Tsüngrem den kechi koma compare asür? Ni ya Tsüngrem den kechi koma compare asür? Ni kü sasa Tsüngremi ni ya pa mesükba nung aser pa ama yanglu ta ni angateta lir. Sür bangla asenoki anogo shia Tsüngremi akineba amaji liteta taküm nung jajarasü masü ta asübaji pei sasa asüngdangdaktsüner. Kechiaser Tsüngremi pa mesükba aser pa ama yangluba nüburtemji pa ama lidaktsüner. Anungji Tsüngrem mesükba nung kü taküm ya alir asü masü, Tsüngrem mesükba nung ne takümji alir asü masü ta asübaji asenoki asüngdangtsü. Adam nungi tenzüker, generation after generation, tiyanglur nükjidong kechi ibaji mangateti, tamajung dang inyaka aruba ajanga, temenen dang inyaka aruba ajanga, Tsüngrem mepeladaktsüba asenoki laishiba nungji jangja jangja angur. Lipok tapu 6 tokong 5 nungi 6 nungji züngra bangla, anungji Tsüngremi meimchir yangluba atema jashi ta laishiba nungji shia angutsü. Kodang meimchiri tekülak tamajung mapatem inyakba, aser parnok mulung nung teti tamajung dang bilemer ta Kibubai angu, pai alima nung meimchir yangluba atema jashi, aser pa temulung mepelai aküm ta laishiba nungji jangjang jangja shia lir. Tsüngremi asenok yangludangji, pai ajak yanglur külen, ya kanga junger ta shia lir. Asenok ya pai akinetsüsa, temulung süa, temulung lemtetba nüburtem, meimchirtem. Saka pai temulung süa yangluba pa chir jagi, pa anema nokdak nung, pa anema jaja nung, pa anema inyak nung, Tsüngrem temulung zürep ta laishiba nungji shia lir. Kechiba ni item meimchir ya yanglua ka na? Kechiba ni item ya ni mesükba nung yanglua ka na ta Tsüngrem kanga dang mepelai aküm ta Laishiba nungji asenoki züngogo. Meimchirtemi tiyanglur Tsüngrem temulung zürepdaktsü. Pai asenoki inyakbatem temenenji asadanga merenshidi süra bangla asenok meimchir yagi tizüktsüba masü. Saka asenoki kodaka temenen inyaker, kodaka Tsüngrem anema asenoki noktaker, padakaji Tsüngremi asenok aochi, Tsüngremi asenok meim. Kechiaser Tsüngremi pa mesükba nung yangluba nüburtemji pa meyongsa kümdaktsünü. Anungji asenoki Johan tapu 3:16 nungji Tsüngrem temeim jungkai adokba kanga dang jangja shia lir. Johan tapu 3 tukong 16 nungji Tsüngremi alima odang meim nung pai pei ajaso chir agütsü. Anungji shirisa pa dak amangtir mesamatsü saka teti taküm agütsü. Tsüngremi alima odang meim nung, na aser niji odang meim nung, kecha ta melidang, pai asenok asoshi taküm bendang agütsü. Odang meim nung ta Laishiba nungji shia lir. Anungji Khrista alimai aruba ajanga asenok meimchir nem teti taküm agütsü ta Laishiba nungji jangja angutsü. Shirisa pa dak amangtir ta asügo ya. Atangji nung amangtir aser Yisu Khristaji agizüktir, parnok asoshi teti taküm agütsü ta Laishiba nungji shia lir. Tsüngrem temeim jungkai adokba ajanga asenoki Christmas jia amunger. Tsüngrem temeim jungkai adokba ajanga asenok kümzüka lir temeim adianutem. John R. Rice yamai shia lir, nai kodaker tebu dak rangloker, kodak nungi yokba sempetji agizükogo ta mashi tashi, nai chichiba Christmas ji mamunger ta pai shia lir. Kanga dang aji asenoki jungjunga bilemdangtsüba o ka. Nai kodaker tebu dak rangloker, kodak nungi yokba sempetji agizükogo ta mashi tashi, nai Christmas ji, chichiba Christmas ji mamunger ta John R. Rice ashiba o ka asenok den lemsateper. Tebu Tsüngremi kodak nungi yokba sempet ibaji Yisu Khrista. Ibaji nai aser ni agizükogo, Yisuji ni agizükogo, Yisuji ni shitakba, kü kümtetdakba ta agizükogo ta mashi tashi, asenoki küm aika Yisu asoba benjong munga aruaka, tasüsangji asenoki magizük tashibo atangji temeim adianutem, asenoki chichiba Christmas ji amunger ta mebilemtsüla. Kechiaser Tsüngrem nükjidongji Christmas tetezü meimchir nem teti taküm agütsütsü iba nükjidongbaji liasü. Iba techir asen menen abentsü asoshi alimai arutsü malang. Saka Tsüngremi pa talang kümdaktsü. Alimai arutsüji langa kümdaktsü. Iba techir meimchir den sako akümtsü malang. Saka Tsüngremi asenok dang odang meim nung techirji meimchir den sako kümdaktsü. Ibaji Philippi tapu 2 tukong 5 nungi 9 tashi nungji züngrabangla yangji tali jangja shia lir. Kechiaser Laishiba nungji amai shia lir, pa Tsüngrem mesükba nung liaka Tsüngrem den sako alibaji suita ayutsü tim ta mezüngshi. Techir Khristaji Tsüngrem den sako liaka, iba sako aliba status ji, ibaji kasa züngshia pai mali. Tsüngrem den sako alibaji, ni ya Tsüngremar koda, ni alimai alutsü malanga koda, ta pai suita mayu. Saka pei sasa tazüngla akümer, alar ama küma, nisung ama aküm. Yisu Khrista Tsüngrem den sako alibaji, Pai, pai sasa tazüngla aküm. Alar ama aküm, aser nisung ama kümer iba alimai aru. Aser sorubangru nung nisung ama aküm ta shia lir. Pai sasa ajemalu, pai sasa ajemalu küma tasütsü oda kangki nung asütsüsa tashi anga aküm ta laishiba nungji shia lir. Anungji Tsüngremi pa tematiba jenjangi ajungket aser ajak dang taoba tenüng pa nem agütsü. Yisu Khrista asotsü küm merijang aika lia Isaiah ainker ya. Yisu Khristaji koma olutsü aser pa tenüng kodaka ajungkettsü Isaiah tapu 9 tukong 6 nungi züngrabangla yangji shia angutsü. Tsüngremi Yisu Khrista oludaktsüba aser pa nem ajak dang taoba tenüng agütsüba asenoki ano Luk tapu 1 tukong 30 nungi 33 nungji yamai shia angutsü. Pa tulu alitsü, Khrista tulu alitsü. Pa dang tematiba meyongchir ta ajatsü. Tebu Dawid menden nem, tebu Dawid menden pa nem agütsütsü. Pai tatem makai chubatsü. Pa yimliji tatem makai alitsü. Ibaji Yisu Khrista indang ashiba ya. Yisu Khrista oluba tenüng, Yisu Khrista nem tenüng ajak dang taoba agütsüba. Ano item ajak dak aliaka ya o ka lir aser ibaji Yisu ajanga mesüra shingai tebu dangi aotsü makok. Yisu ajanga mesüra shingai tebu dangi aotsü makok. Shiba nisung nem, shiba Tsüngrem nem iba authority ji agüja lir. Khrista dak alaka. Item ajakji Yisu Khristai asenok asoshi tila küma tashi anga alar ama küma iba alimai aluba tajangzük Tsüngremi pa tenüng oludaktsüba indangji laishiba nungji ashir. Yisu Khrista iba ama jenjang aser tulu liakasa, pei sasa ajemalu kümer, chuba menden aser chuba kurang toktsür temeim adianutem, na aser ni asoshi alimai aruba anogo asenoki yongya atata yamai asüngdanger. Na ya iba Yisuji chichiba agizüka aliasü mali. Christmas bo amongtsü yongyar, saka kechiba yongyar iba tangatetbaji mali yongyara bangla Christmas yongyabaji amajok. Saka tang asenoki shiyonga aruba, jembiyonga aruba ama, Yisu Khrista arubaji Christmas. Aser pa aruba nükjidongji tamangertemi mangatet tashi Christmas amongbaji amajok. John R. Rice ya shia lir na, asenoki kotaker tebu dak rangloker külen, kotak nungi aluba sempetji makizük tashi Christmas amongbaji amajok ta. Christmas amongba shia Yisui kü menen abentsü pa iba alimai arua ni ta tenüngsangji peria dang agütsütsüba mapang ta asenoki angateti. Yisu Khrista asoba mapang nung, laishiba nung asenoki kanga dang jangja azünger, kanga dang ajaki meteta lir, tatalokba pezü atalok. Aser mezüngbubaji, kotak tenyartemi osang tajung sangoktsü ta laishiba nung shia lir. Tanabuba nung, tashi temeteteri pei akaba sempet tajungtiba bener alima talang nungi kümtetdakba Yisu Khrista asobaji bushia arua külem. Tasembuba nung, sanükeri arem min nungi temokong mapang nung asük seta, Yisuji kong soa lir ji ta bushia arua Yisuji külem. Pezübuba nung Herod chubaibo Yisu Khrista aruba aser asoba osang angashia noklang nokang bener ata. 2020 küm Christmas mapang nai ya koba nung shilem agitsü? Kotak tenyar ama na kümzüka lirji, nai mekümzüker dang osang tajung sangoktsütsü renema liasü temeim adianu. Na aser ni kümzükbaji ajema jema dang alitsüba masü saka mangashirtem dang, mangatetertem dang, osang tajung shiang ta Laishiba nung shia aliba ama. Iba Christmas 2020 küm, kotak teyari koda osang tajung sangoktsü yamaji, nai aser ner kibongi kar dang Yisu Khrista temeim osang sangoktsütsü renema atarasü. Mesüra tashi temetetertemi pai akaba tajungtiba renema bener Yisuji kongsoa lir ta alima talang nungi bushiba aser Yisu Khrista nem sempet agütsüba ama, Tsüngremi ne nem moatsüba, ner kibong nem moatsüba yari nai atianu timtemer makamaiter kar den Yisu tenüng nung lemsateptsü renema aliasü. Temeim atianu nai iba nung shilem agitsü kanga dang ajungshir. Tasembuba nung, sanükertemi kecha maka saka tepela nung, na, tepela nung, Yisuji kongsoa lir ta parnokia aremi nungi san anükba jaka nungi parnok atenshir külen Yisuji bushi aser arua külem. Na kecha maka na, ni kecha maka na, Christmas nung asenoki ya maka, ya maka ta jembir na, sanüker ama asenok tila kümdi, Yisuji dang asenok mulungjang nung agizükdi, ibaji chichiba Christmas asütsü. Arung Yisu kü mulungjangi, kü mulung nung talidak lir. Arung Yisu kü mulungjangi, kü mulung nung na talidak lir ko ta Yisuji agizüker bangla, atangji atianutem ibaji chichiba Christmas asütsü. Saka Herod chuba ama, Yisu asoba osang angashir, paibo noklang nok bener Yisu ang bushi. Temeim atianutem, asenok tamangertem, Herod chuba ama nai noklang nok amer Yisuji mabushitsü. Saka Christmas ji alima yimya amai ka dang, chiyungtsü Christmas, süoshi Christmas, benjong bentsü Christmas, decoration Christmas ta dang asenoki agizükra bangla, tanela nungbo nai aser ni noklang nok bener Yisu Khrista ajurur ta asenoki angateti. 2020 Christmas atongdang, talisa asenokbo town nungbo külemi longjemer Christmas sentongja makitettsü akoka. Saka na kong lidir liaka, atangji Yisu Khristaji asen taküm nung dang südaktsüra, asen kibong nung dang südaktsüra, ibaji chichiba Christmas asütsü. Külemi senteper benjong munga pa külembaji masü saka, iba 2020 Christmas yabo, na aser ni asoshi kanga dang special, kanga dang Tsüngremi ya mapang tajung agütsüba ni ta tenüngsang agüja, asen kibong longjemer külen, ki telung nung, Yisu Khrista nem tali bendanga agütsüba mapang ka aser küm ka asütsü, asenok ajak dang ayongzüker, Tsüngrem o angashir adianutem, nenok ajak maneni ano Tsüngremi moajang. Sarasademdi, tematiba Kibur taküm Tsüngrem, ne dang sarasadema tenzükba ama, sentong ajak nung Oba nai yaria, temoatsü ngudaktsü nung Tsüngrem ne tenüng asanger, talisa Kibuba, tanep nai onok den ne o nung ashiba ama, iba küm ya na asoba benjong mungji, onok kecha taküm shiai, ne den longjemshiba mapang, na agizükshiba mapang ka südakjang ni aser, onok ajaki iba anogo tongtettsü, nai ano ne chirtem ajak nem arishi anogoa moajangma, Kibubai onok moaja aser iba sentong len ani nung ne nem tenüngsang tetushi tulu agütsür, item ajak nung Oba nai koda mulunger yamaji dang sang. Amen.